Ah, Ah, Seb, ça va? ouais, et toi? Bah, Alors, bien. regarde ce que je t'ai ramené. Ah. Voilà. Pas mal. Mon année de terminale, qui se conclut bien puisque j'ai pas le bac. Ah, mais attends, laisse, j'ai ce qu'il faut. Sous de gaz. Ah ah ah! Wouh! Hop. Alors, voyons ce que nous avons là. Écoute, dis-moi tout. Alors, Les notes, si tu as. insuffisant. Insuffisant. On jette quand même. Ah, et un 11,5 sur 20. Voilà. Oh là là. Ah, je crois que j'ai du lourd là. Des bulletins de retard. Oh, et je devrais les garder pour les revendre l'année prochaine. Plein de bulletins de retard. Un emploi du temps, nom de Dieu. 32,5 sur 80, ça fait pas énorme ça. Il va se destroy le machin. Ah, ça c'est des copies de bac blancs ça. Non, c'est des copies de bac. Hop. Je crois que c'est un beau truc ça, attends. Non? Ouais, bon, je peux le garder sûr. Non. Analyse de la vitesse du son. Oh, il n'y a pas d'inanité. Alors, j'ai ici apparemment une épreuve de physique appliquée et c'est marqué en en-tête Seb, Gareth, Langlais, Blaise, Nouveau, Marco x 20 égale 120. Quelle est donc cette barbare? C'est quoi ça? Je ne sais pas, écoute. Certificat de scolarité. Arrêt des études. Document à garder précieusement. Ah tiens, regarde ce que j'en fais mon cul. Ah, ça c'est de là ici ça. Non, ouais, la méga. La méca. Pareil. C'est bon? Ça fumote, hein, c'est la saloperie hein, quand même. Bon là j'ai des mathématiques, probabilité. Même pas. Ah, il fait chaud. Hike, décollage, broussage. Hike, fire. Est-ce que tu kiffes les torseurs? Ah je kiffe. Torseur des actions mécaniques. Troy. Baptiste Rimbaud, qu'est-ce qu'il fout là, lui? Du moment que c'est pas Arthur. Bravo. RAB. Ça crame, ça ne descend pas. Ils veulent pas y aller les salauds hein. Bon allez, on tape dans le milieu d'année là. On va voir que ça brûle hein. Mais là en boule. Allez, on se casse, on met tout à l'arrache. C'est la fête mec. Attends. Ah, alléluia. Arrête les études. Arrête des études. Arrête les études. C'est l'arrêt des études. Alors attends. C'est les vacances, nom de Dieu. Dispersion comme on dit. Ça va. Arrête des études. Ça va ou pas? Oh oui, la brouille à plat. Moi je crois qu'on va avoir des problèmes. Moi je dis, c'est les vacances, nom de Dieu. Oh merde. Alerte fire. Aïe. Oh, ah putain. Ah, Cornichois 0,5 sur 20. Qu'est-ce que t'as trouvé? Copie du bac blanc. Le plus grand feu de joie de la vie. La bonbonne de gaz. Dégage. C'est moi le roi de l'océan. Vas-y, passe-moi ce truc là. Ouah. Le soleil il tape par ici. Ah, c'est chaud. Passe-moi ce truc là, c'est pour moi ça. Tire-moi. Allez, passe-moi ce truc là.
revoir, destination vacances. Ah, j'ai envie de dire un truc, Seb. Ouais. C'est un peu chaud les études hein, quand même. Hein. Ah bah j'ai rien fait. Ah ouais? J'ai même le bac normal, j'ai pas révisé, les bacs blancs j'ai pas révisé, j'ai rien révisé de l'année hein. Et je l'ai eu quand même. Moi aussi j'ai fait ça et j'ai pas eu. Ah merde. C'est bien grave. Bon, RAB. RAB comme on dit. Là j'ai faim Seb. Moi aussi j'ai faim. Une bonne petite pomme de terre. Hop, t'as de l'aluminium. Elle est drôle saloperie. Ça donne dans un balai ou une branche, ouais. Ah, c'est bien dur là. Au feu les cours, au feu. Oh il sent le gros calibre là. Ah c'est chaud. Bon bah écoute Boyan, on est parti, on se retrouve l'année prochaine hein. Bah écoute Michel, bonnes vacances à toi. Et puis bah à plus hein comme on dit. Bah, on peut se barrer je pense, ouais. Bon bah allez, à plus. Ah mon beau, j'ai oublié mon you. Fuck les cours.